Rimarininchik, rimarininchik. Tarcisio Quispe, en su horario estelar de siempre, con tu programa regional muy sintonizado. Con noticias, comentarios y entrevistas. Todos los días desde las 8 de la noche. Ah, no se olvide. Los fines de semana, revista semanal Rimarininchik. Ama suwa mallulla majilla mataq llaqtanchikpa awqankichik wawqillaykuna paniykuna kaqariki chayakamuchkanchik rimarininchik nisqan programanchikwan kay redes sociales, plataformas digitales nisqantakama ñariki chaykamuchkan wasichallaykima llaqtachallaykima wawqichallay panichallay chaynaqariki willanakuykuychik compartir nisqanta ruraychik kay programanchikta chaynapi wakiqkunapas uyarinankupaq. Ari tardeyaykamunchik porque maquinataq perder allichanakama riki tardeyaramullanchik wawqillaykuna paniykuna pero kaqay chaykamuchkanchik mana falachkanchikchu tardechinapas pero kaqay kaypiña chaynaqa riki willakuymanña yaykullasunchik wawqichallay panichallay apurawchallamanña rikaw kunanqa iskay o kimsa rimarillachusmi kachkan. A ver, qallarisunchik kay willakuywan desfile o parada militar. Parada militar kunan apakurqa riki Limapi, chay Avenida Brasil nisqanpi, astawanqa riki Mama Boluarte chayman riptin imam pasakun carropi riki rirqa payqa llapa llaqtawan saludastin hinaptinmi chay qhawaqninkunañataq nin riki Boluarte corrupta nispa. Corrupta nispa riki carrochanpi payqa. Pero astawanqa chay corrupta niqninkunata imanintaq tu mamá, o sea, mamaykim chay corruptaqa manam ñuqachu nispa contestakun wawqillaykuna, o sea, aparte de ser llulla, aparte llulla kayninmantaqa contestona chayqa riki mana allinchu riki huk presidentemanta, huk alcaldemanta, huk gobernadormanta, a ver contestakuyta uyarinki chayqa pinqaypaqñamiki wawqillaykuna paniykuna pinqaypaqña. Hinaptin riki chaypi kaqkunapas asirukunkuraq riki prácticamente chayna contestakuspaqa pay chayachkan mana riki como autoridad hinañachu astawanqa como cualquier runa riki imayna mercadopi riki o ima liryaypipas igualmanta hapinakuspa tukuyta insultanakunku igualito riki wawqillaykuna panichallaykuna riki chayna pasarukun riki kay kunan kay parada militar nisqanpi riki Limapi wawqichallay panichallay. A ver kaypi chayna kachkanchusmi chay video, a ver vamos a ver si tenemos el video. Chaypi ninakusqankuta riki a ver chay sutiwanchusmi kachkan. Ahí está, esto creo que es. A ver, chayta uyarisunchik. Bueno, aunque este está ya editadito ya, ¿no? Ajá, ahí está, bueno. Ajá, manachus. Captasqachu kunallan, ya kunallan captaykachisunchik. Eso creo que es, ahí está. Prestakurusunchik ña imagen de Exitosa. Ahí está. A ver, un poquito más, vamos a retroceder. El cargo que ella precisamente representa. Dentro de esos insultos hay una respuesta que la presidenta termina dando. Y lo que se presume, porque no se oye, pero se deduce por el movimiento de los labios, lo que se presume es que ella responde, tu mamá, tu mamá. Cuando la llaman corrupta, tu mamá responde. A ver, vamos a escuchar un poco el audio de ambiente del insulto y a la gente que nos está siguiendo. A través de la plataforma de radio le vamos a describir lo que pasa en ese contexto mientras ella se acercaba y hacia el estrado oficial para que dé inicio a esta parada cívico-militar con motivo de fiestas patrias. ¡Corrupta! Ay, Dios mío, no. ¡Corrupta! Bueno, la voy a saludar, la voy a saludar. ¡Corrupta! Le dijo. Hay un movimiento de labios. Hay una persona que le dice corrupta. Ella está levantando la mano, la mano derecha, el brazo derecho, saludando a la gente que a su paso le saludaba, correspondiendo el saludo. O de repente como gesto político. A ver, huk cambiaykusunchik imagen, chay videota, porque huk lawpim kachkan mas sumaqcha kaypiqa. Ari maspan mana Una herencia que posee, sumaqtachu. De toda la A ver, vamos a ver atrás. A ver, maypi chay corrupta ninakusqan kachkan, mana. Chayllapichus ma borrarusqakuñachus. Ah, corrupta niptinkuma tu mamá nis contestakun. A una huk presidente chayna contestakuq riki pinqaypaq hapisqa prácticamente riki aw. Ah, kaychusmi chay, a ver, esto creo que es, a ver. Ciudadano que le gritaba corrupta en el desfile cívico-militar. Bueno, la voy a Ay, Dios mío, no. Bueno, la voy a saludar, la voy a saludar. Le dijo tu mamá, se pasó, señora malcriada. Ajá, se pasó la señora de malcriada. Una presidenta malcriada. Ah, bueno, dejachaykusunña chay rimayta. Mana chayllachu wawqillaykuna pallaykuna. Kunan kay noticiapi, kay parada militarpi, mama Boluartemiki asuykun siempre que chayaspan asuykuspan saludan chaypi tiyaqkunata riki aw. Ay waykintaqa qunqarukun kunanqa. Manaña waykintaqa saludayta munanñachu. Waykiqa manaña existinñachu mama Boluartepaqqa. Divorcio, divorcio entre el wayki y los y la wayki. El wayki y la wayki. Ay, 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 wawqillaykuna pallaykuna. Ah, makita hayway, maki haywaypi, saludo, pues saludo ninchik chay, saludanakuypi riki. Asuykun mama Boluarte, ahí está, vamos a ver también un poquito, creo que hay que hacer crecer, ¿no? Saludachkan, saludachkan wakpi, pero manachu sumaqchachu kaypiq nitiduchachuqa yaw. Ah, vamos a hacer una cosa, a ver, vamos a ver. Ah, ah, wakpi waykita mana saludarunchu. A ver si tenemos otra imagen más nítido. Parada militar wayki niqtaña. Porque kay videotam qhawachkarani nispaqa riki. Ahí está, esto está mejor. Ahí está, aquí está más clarito. Ahí está el wayki. Kaychap kachka waykiqa kay, a ver, kay anka manam kaypaq rikukusqaraqchu. A ver si un poquito achicamos este videito. Un poquitito, ahora sí creo. Ajá. Nada. Bueno, a ver, kurichaykusunchik maschata. A ver, kurichaykusunchik maschata. A ver, a ver, a ver, a ver, un ratito más. Ahí está. También, por supuesto, de Economía. Ahí está el wayki, ahí está el wayki. Kaypi anja sunsu tukuchkan, pampakunata qhawakachachkan. Ahí está, vamos a seguir corriendo. Alto. Y pasaron, ay, pasaron, de frente Mandos pasaron. militares, todos Y ellos están ubicados, repito, en la tribuna de honor. Hay que recordar mientras esto transcurre, María, saludando en estos momentos al canciller, también por supuesto altos mandos militares, todos ellos están ubicados, repito, en la tribuna de honor. Hay que recordar mientras esto transcurre. El wayki ya no existe para Boluarte, imaynam chay, imatataq niwayta munachkanchik kaywan kay mama Boluarte. O wayki imatataq niwachkanchik. Llaqta runatachu engañayta munanku o ichachum kay caso Rolex, chay Rolexmantachum chiqninakurunku, imam chay pasakun. Imam chay pasakun wawqichalay panichalay. A ver, vamos a correr un poquito el videito. Okay, okay. Ajá, un poquito más, un poquito, un poquito, ahí más. Ahí está, de frente, ajá, Boluarte. Ah, de frente, de frente, makinta haywan waklawman, a ver. A ver, vamos a ver un poquito. Creo que esto podemos hacer más despacio. Despacio. Ahora sí, ahora sí. Desde ahí. Ahora sí vamos a correr despacito. De Economía. Ajá. De frente, de Altos frente, mandos de frente. militares. Se quedó sin saludo. Ay, ay, ay. Entonces, wayki wak ñawpaqninpimi kachkan. Ah, waykitaqa saludaykullanñachu kunan hinatinqa sintipakurunqapas. Ay, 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 wawqillay. Tukuytam ariq kayna willakuykunapi. Allintaraq mana allintaraq. Aw. Ah, kay no sé imatach qamkuna piensawaqchik. Ñuqapas mana ima piensaytapas atillanichu ima ninanya kayri mana saludanakuykunkuchu. A ver, vamos a retroceder un poquito, vamos a retroceder, ahí está por. Saludaron. Pampatamiki kurkutukuchkan, waykipas manamiki qawachkanchu. Saludaykuwaqta, a ver, ahí empezó. Ahí está, Ministro de saluda Economía. después de frente, Ajá. makinta Altos pasachin mandos huknin. militares. Chimparon, ya ves. Todos. Chimparon. Y el wayki está ahí como vergonzado, no sé. Parece allquchata qaqcharunki hinatin manachu chupachanta correchikuykuspa nispan kuyukachan, algo así que se nota el wayki. Comentarios wawqillaykuna pallaykuna gran parada militar nisqanpi chaypitaq tarikuchkarqa expresidente Martín Vizcarra. Ah, hablando de Martín Vizcarra, qayna punchaw chistichkarqa paypas, pay siempre kay redes sociales nisqanta lluqsimun riki imakunatapas rimaspa riki. Hinaspa nin riki, sí, a ver si captamos ese de Martín Vizcarra también. Nichkarqa riki, Dina Boluartetam uyarichkarqani nispa riki. Ah, hinatinmi Dinaqa riki rimakun una unayta puñu. Hinatin riki hinalla uyarichkani kunankamapas, pero manaña manaña Boluartetaña, sino Dina Paucartañam uyarichkani nin. Algo así, chaynata publicaykaramun riki wawqillaykuna pallaykuna. Ah, a ver, a ver, a ver, a ver, aquí vamos a ver, Martín Vizcarra, Dina Paucar, Dina Paucar nispachus chaynapatachu nichkarqa. A ver. Ahí está, ahorita. Hoy es 28 de julio y hoy hice el compromiso de escuchar a Dina, pero es tan extenso lo que habla que sigo escuchando a Dina, pero a Dina Paucar. Se pasó de chistoso este Martín Vizcarra. Pasen un bonito domingo. Ni siquiera Y hoy hice el compromiso. Mana ninchu ni pasen un bonito fiestas patrias o nada, ¿no? Bonito, pasen un bonito domingo nilla nin. Ah, nada, ni saludo ni por fiestas patrias, bueno. Ñuqalla hinachika mana creenchu kay fiestas patriapi rikaw. Ah, chaychu kanman icha imam kanman. Bueno, kari kaynatam politiconchikkuna riki rurachkan ya. Yachasqanchik hina ñuqanchik llaqta runakunaqa riki imatapas qawachkanchikmi riki imatapas. Martín Vizcarrapas ya pisiparuni Dina uyariyta nispa kunanqa Dina Paucarta uyarikuchkani ninmi. Ni tomado el chiste de Martín Vizcarra yaqa contagiachkanchusmi chay huknin político, político humorista. Porque kunan presidenteman riyta munachkan. Chay Carlos Álvarez, Carlos Álvarez chay chistosoqa yaqachu Carlos Álvarez tachum haypayta munachkan. Bueno, upallaykachisun kay huknin burlata hinaspa uyarikusunchik otra vez al bebito Fiu Fiu. Dinamanta rimaq. Hola, hoy es 28 de julio y hoy hice el compromiso de escuchar a Dina, pero es tan extenso lo que habla que sigo escuchando a Dina, pero a Dina Paucar. Ahí está. A ver, imaninta último chata. Pasen un bonito domingo. Ya ves, pasen bonito domingo, nillam nin, manam pasen un bonito fiestas patrias, nada. De Martín Vizcarra. Entonces, chayna pasakuykun, ahora kunan hinalla chay waykimanta rimasunchik, rika, wayki manta rimachkanku, porque yaqa llapan noticiapi rimachkanku, ah. A ver, mayqin paginataq kay, kay Ayacuchopi anakunapas, kay informativos nisqankunapas, como Estación Wari, wakiqkunapas rimachkanku, chaymi publicarunkuña, rika. Bien, cosas en la parada militar. Paradamanta rimaspaqa tukuy rika, tukuy wawqillaykuna panillaykuna llaqtakunapi. A veces kan riki desfile cívico escolar nisqanpa rika, chaypipas chistikunata ruranku desfilaqkuna, manaña riki desfile formalñachu rika, sino un desfile ima niswantaq, un desfile bastante antipatriótico nisunchik, burlesco chaynaña wawqillaykuna, respetopas kanñachu. Imapañataqmi desfilanku rika mana chayna kaptinqa. Ar kay tayta waykimanta chaymanña pasarusunchik, a ver. Kay hasta uywachakunapas desfilaykun, a ver, kachkan sumaq desfilikuna qhawarinapaq sapa llaqtakunapi, porque lliw llaqtapi karqa chay desfileqa riki wawqillay panillay. Lliw llaqtakunapi. Ya entonces, a ver, desfile, desfilekunata, desfile 2024, chaypi kachkan desfilikuna, aquí hay un desfile, a ver, a ver, a ver. Manam Boluarteta qhawayta munanchikchu. Yanqañam desfile 2024, no queremos parada, paradamantaqa mandaruwanchik. Puro paradallamantaña desfilekunapas. No queremos saber nada de parada militar. Imapaqtaq. Watan watan puntataq maqtachatam parada militarta warma kaspayqa suyaq kani, pero kay Boluartewanqa manam qhawanayawanchu chaykunata. Ya, claro y clarita nisaykichik. Ahí está, estos son desfile Huaycán, dice, ¿no? A ver. A ver un poquito de audio más, maycha audio, upallaron audio, pues. Ahí está. Esa es parada militar de los arrechos. Arrechas cholos. Disculpen la palabra. Wak wak desfile chuap. Desfile. Ganarunraqsa wak. Desfilaspanku seguramente chay dinaqkuna riki chay desfile calificaqkuna riki gustaron qhiwikachayninku, entonces dónde está ya este chay seriedad, patriotismo, respeto, mayñam chay. Entonces mejor ya imaynata desfilachunku tususpakunapas riki. Hay escenificacionkunata ruranku desfile hora, pero chayqa diferentetaqmiki. A ver si tenemos también desfile en nuestras comunidades. A Cangallo también. A ver, Cangallopi kaqta imayan desfile. Seis micromeres con sus respectivos establecimientos de salud y el Hospital de Atención General de Cangallo, Juan Zucunaga Soriano. También contamos con el Centro de Salud Mental Comunitario Los Morochucos. Cangallopi desfile kaykullarqa wawqichallay panichallay. Vamos un poquito bajar aquí, a ver si continuamos viendo. Cambiachaykusunchik imagen. Hay que ver un poquito desfile de Cangallo, pues. Cangallota qhawachaykusunchik. A ver. El día de mañana está cumpliendo 2 años de vida institucional. Nuestra entidad fue creada el 28 de diciembre del año 2001 en el marco de la descentralización del sistema de salud en la región de Ayacucho. Esta creación fue acompañada por los aspectos técnicos y administrativos desde mayo del año 2002. Bueno, ya tenemos ahí los compañeros haciendo la Bien, chaynapakurqa desfile Cangallopi. Kunanñataq qhawaykusunchik, a ver, siguiente desfile, ¿dónde está? De mama manachus qhawakuy munanchu. Ya, kay Una parada militar nisqanpis wawqillaykuna embajada acá en nuestro país y tarikullanman ellos karqa aceptan la delegaciones invitación de China. y por una cuestión de cortesía Delegación militar, de China, Argentina, Chile, Brasil, Ecuador, Paraguay. Paykunapas chaypi participanmanku kasqa kay paradapi. A ver, ¿dónde están las delegaciones? ¿Dónde están las delegaciones? Ahí está, esto debe ser una de las delegaciones. Como pueden notar, ellos algunos no vienen con su armamento acá. No, Ajá, Brasil. Ah, delegación brasileña. Sus uniformes, sus Delegación brasileña, eso desfilaykunku. Waknacha desfilan, paykuna mana chankatka machu machuta kicharispa, sino purichachkaq hina, tipo caballito, ¿no? Tipo caballocha waknachata desfilan. Es delegación brasileña, ¿no? Me parece. A ver, ¿qué más podemos ver de los desfiles? Esto es delegación de Chile, hasta los carabineros. Es Chile. Brasil qawarunchik, qhipanqa chusmi karqa. Ecuador, oh, bueno, esos son delegación de Chile. Los carabineros, carabineros. A ver, seguimos, a ver, otro grupo. Eso es delegación de China. China waknachata desfilan, mana makinta kayna derechota huqarispachu, no, cruzachichaspa, no, makinta cruzachichaspa desfilan. Chay haylakakuna hina, pero mana sikita qiwitiankuchu, sino que derechochata desfilachkan, solo makillankuta qiwichasqaku. Makinkuta cruzachichasqaku. Esta es una delegación china. Está bonito el desfile. Copiakunaykichikpaq rikaw chay instructores de desfile. Ah, instructor de desfile. Eso es delegación de Ecuador, ¿no? Ecuador. Ah, esto es un multi multi equipo, no sé, kay kachkan achka banderakuna. Ecuador, ah, Ecuador nomás es. Ah, qipanpim kay Perú bandera quedarusqa. Esta delegación de Ecuador, ahí está. Parada militar nisqanpi. Ah, ¿quién falta? Paraguay. A ver si por aquí captamos delegación de Paraguay. Ah, tukurunñachus, Paraguay. Ahí está, eso es Paraguay, delegación de Paraguay. Están los paraguayos también, Perú, tarikullarqaku. Son delegaciones, ¿no? Igual wawqillaykuna panikuna distrito Vinchos nisqanmanpas rirqaku. A ver si encontramos más desfiles, pero al Huayquicito vamos a dejarlo aquí. Vamos a ver desfile de Vinchos. Un poquito, a ver. Ah, kaypichu kachkan, huk lawpichusmi, ah. Diferentes desfiles. Achiara también tenemos aquí, pero queremos ver video, pues. Ah, kay desfile Ayacucho. Señores, el segundo puesto. Bien, esta era el paso, pues, de la institución educativa Center. Y ahora, pues, vamos a ver a uno de nuestros colegios. Ah, nuestra ciudad de Huamanga, la institución educativa San Ramón de Ayacucho. Kay Ayacuchopi kay desfilapakurqa wawqillaykuna pallaykuna están warmakuna desfilachkanku. Aw, allinta riki, aw, seguramente desfilaykurqaku, marchaykullarqaku. Ahora continuamos viendo unos desfiles. Iskay kimsallataña ultimopi pinchusta qhawarisunchik. Ayacuchomantas rinman kasqa delegación wawqillaykuna pallaykuna Limata. A ver si encontramos esa partecita. Y paykunapas desfilaykunmansi kasqa riki delegación de Ayacucho Limapi. Esto creo que es. Ajá. A ver, vamos a ver este desfilicito nomás ya. Pero, a ver, hay que cambiar de imagen, creo. Ajá, esto es. Listo, ahí está. Las maravillas que nos trae Junín a partir de su chonguinada, a partir también de rememorar, conocer y poner en el lugar correcto de la historia a aquellos héroes y heroínas que hicieron posible esta gesta por la independencia del Perú. Van a terminar de desfilar y van a pasar ahora los representantes de Ayacucho. Como fue en el inicio también, vayamos unos meses, terminó la batalla de Junín, una batalla que gana el ejército libertador, el ejército patriota, y llegamos hasta diciembre, 9 de diciembre, Maritere, de 1824. La batalla de Ayacucho fue el último gran enfrentamiento comprendido dentro de las campañas terrestres de la guerra por la independencia. Y si hablamos de héroes y heroínas, acá tenemos que mencionar a Simón Bolívar, a Antonio José de Sucre, Basilio Auqui, María Parado de Bellido, Ventura Calamaqui, Juan Basilio Cortegana y nuevamente las rabonas del ejército de mujeres del Del Perú. centro de Así es, el Ejército delegación Unido de Libertador del Perú, al Ayacucho. mando de Antonio José de Sucre, No. se enfrenta a las tropas realistas en la batalla de Ayacucho, consiguiendo una victoria que hizo que se sellara, pues, la gesta emancipadora en nuestro país, no solamente en nuestro país, sino es muy importante porque también trascendió y significa también la emancipación de América del Sur, lo que determinó el fin del Imperio Español en nuestro país. Y ahora lo que estamos viendo son las imágenes de la música, de la danza que ha traído Ayacucho aquí a la parada militar a la Avenida Brasil. Estamos viendo el Carnaval Ayacuchano, también declarado Patrimonio Cultural de la Nación en el año 2003. Este carnaval expresa toda la cultura ayacuchana, barrios, asociaciones, instituciones, familias enteras pasean orgullosas por calles y plazas. Si usted no ha tenido la oportunidad de ir, le invitamos a de repente acudir, ir a Ayacucho y poder bailar, entonar estas melodías que han sido compuestas especialmente para esta ocasión. Vamos a escuchar un poquito, ¿qué te parece? Porque la música está hermosísima. Desfilepi carnaval imañamá chayqa. ¿Y dónde está el civismo? ¿Dónde está el patriotismo? Creo que allinmi paykuna rirqa wakna pachankuwan ama carnavalpichu tusunmanku karqa, sino que desfilachaykunmanku karqa wak pachachankuwan. Excelente kanman karqa wawqillaykuna pallaykuna, pero ñuqa pensarqani desfilasqankuta, pero mana desfilachkankuchu en realidad, sino tusuchkanku carnavalpi rikaw. Entonces, ya ima patriotismo ñamá chayqa tusustin pasachkan, eso ya no es desfile, ya pues. Chayqa riki carnaval ñam rikaw, carnaval 28 chayaramun. Tradición previo a lo Ya que no parece luego desfile, es uno de los ya momentos no más es desfile importantes para el cívico turismo de militar. Ayacucho, que es la Semana Ya más parece un carnaval. Ya prácticamente es un Todo este carnaval. sincretismo ¿Ya? cultural que se da pues con la presencia Ah, es un carnaval prácticamente. Carnaval chayaron 28 man wawqillaykuna pallaykuna. Ah. Los bailes. Ah, manam chay llaqtamasinchikkunata criticaspachu, pinqayman churaspachu, mana, manam chaychu. Sino que ñami carnaval pasanña, kunanqa riki kachkan desfile cívico militar, es un desfile cívico, hablamos de civismo. No, chaynaqa amaña ruwachunkuña desfile que sea un carnaval ya, pues entonces kay 28 pipas ya comparsakunaña riki tususpanku, chay qhiwikachaspanku desfilachunku. Chay qallariyninpi chay chikakuna, chay chikakuna institución educativa de Huaycán sikinkuta qhiwikachaspa riki pasanku. Ya no es civismo, pues, disculpen, wawqillaykuna, disculpen, wawqillaykuna, panillaykuna, ka, los de Cangallinos, chay pachachawan desfilaykuwaqchik karqa, ah, excelente kanman karqa. Pero kunanqa imatam desfileman aparunkichik carnavaltaqa, qué pinqay wawqillaykuna. Claro, chay turistakuna qawarinchik, qué bonito, qué bonito, qué bonito, pero no, pues wawqillaykuna. No es correcto, ya, no es correcto. Ñuqamantaq manam correctochu chay ruray. Rispaqa desfilaykuman karqa wak sumaq pachachankuwan kunanqa. Tipo ima estilopi No, no parece. Ahí está, es un carnaval prácticamente, eso no es desfile, es un carnaval. Ya. Chay sutinwan nisunchik ya. Limata chay ima delegacionpas rin hinaspa amaya qiwikachaq riychik, sino desfilaq riychik. Está bien con vestimenta típica, a tal lugar, pero no un carnaval, pues. Entonces, carnaval ya karuchu, amaña desfileñachu, amaña sutin kachunchu desfile, rikaw. Porque maltam qawachiwachkanchik kaywanqa. Claro, wakiq turistakunaqa nichkanchik, ya, qué bonito va. La presidenta se mantiene de pie saludando a toda la comitiva, en este caso del club departamental. Vamos a hacer de la selva también ha ido más que han llevado. Nos está dejando momentos fabulosos. 85 alumnos son los que hoy participan. Son 30 campeones del desfile escolar a nivel del distrito federal, campeones, 4 veces campeones en danzas escolares del Lima Metropolitano. Así que qiwikachaqkuna chayarun desfile. Son los de Huaycán. Fue sumamente polémico en redes sociales, cómo bailaban, cómo cuestionan o polemizan, pero nadie habla. Entonces, ya no es desfile prácticamente, este ya es un carnaval. ¿Y qué significa carnaval? Que empieza de muy temprana edad. Chaqwa, pues. Aycha kusichi, aycha chaqwa. Ya no es nada de Y una batería artillería. Bien, kay partido tukupachaykunanchikpaq ya qawachaykusunchik desfile de Vincho, tukusunchik riki. Vamos a cambiar de imagen. Señoras y señores, Ahí está, desfile de Vinchos. Chaymi de desfile. Vinchos llaqtanchik desfile, ¿está? A la institución educativa 38 Eso sí es desfile. Anchacuasi, nivel primaria. Anchacuasi desfilando. La licenciada Mendoza Cáceres Rosa Atela. La institución educativa pública 38099 Mixto Anchacuasi se encuentra ubicada en el distrito de Vinchos, Ayacucho. Fue creado el 28 de mayo de 1969 por motivo de pérdida de la resolución de creación. Lo reconoce la Dirección Regional de Educación mediante la resolución directoral departamental número 00. Hamuchkan vestimentas típicas kunawan. Sumaqcha del 2004. Chaynata desfilachaykunman kara, Manan kunan watallachu chay. Vasta experiencia y maestría pedagógica que viene impulsando Está con vestimentas típicas. Que nos permite afrontar los grandes retos de una educación peruana moderna y competitiva. En su 55.º año de funcionamiento, la institución educativa ha mostrado una organización sólida y de trabajo cooperativo entre todos los integrantes de la comunidad educativa y las autoridades locales. Otros, los chiquitos. ¿Cómo se está grabando? Llaqtacham camarógrafokuna kakurqa riki Vinchospi panchaya. Ahí está A con vestimenta continuación, la típica institución educativa andina. 38 104 Ojoyo. Ah, está de Ojoyo, distrito de Nivel Vinchos. primaria, señoras y señores, en la pista de Bien, desfile. kaywan wawqillaykuna pallaykuna La tukupasunchik institución kay educativa partita, kay 3804. desfilinchikta. Ari chay maskuna kachkan qawanapaqqa, riki, oh, pero ya. Ah, transmisión ruraykurqanchik Vinchos llaqtanchikmantaqa, chayta ña yaykuchaykuychik página Tarcisio Quispe y rimarininchik chaypiña qawachaykuychik llapanta ri cantomanta cantokama. Está hermosa escolta mana tususpa, mana qiwikachaspalla, eso sí se llama gallardía, eso sí se llama desfile. Ah, eso sí se llama civismo, panichalay. Ahí está más Vinchos, San Francisco, San Francisco qawachaykusunchik chay, chay tukuchaykusunchik. Ahí está las mamás también. Apafa, Apafa mi kay. A ver, uyarichaykusun nadachata. A partir de la aprobación en una asamblea general. Actualmente la institución educativa San Francisco de Asís cuenta con una Vaya infraestructura imagen propia, ma cuenta con un ñawpaqnipi aula de rikurirun. innovación pedagógica equipada Bien, wawqillaykuna pallaykuna chayllawan tukusunchik kay parte desfile, porque mana chay tukuy tutapas achikyarusunchik. Ah, a ver, upallachaykuña, upallachaykuña, señor narrador. Ahora sí, dejamos lo que son los desfiles. Tayta Oscorima dejasunchikña. Chisi nichkarqani wawqillaykuna pallaykuna, na Venezuelapim karqa elecciones. Aunque manaraq chaymanta rimachaykuchkaspa accidentekunamanta rimachaykusunchik, urgente chay. Armaytaq chay accidentes, creo que desde aquí, ajá. ¿Hasta dónde es? Hasta aquí. Ajá, hasta ahí. A ver, a ver, a ver. Accidente de tránsito, wawqillaykuna pallaykuna. Kay carreteranchikkunapi. Rumichaca, vía Los Libertadores nisqanpi, wawqichalay panchalay, camión waqtan parullasqa, sererullasqa. Mana chayllachu, sábado punchawta, huk empresa wawqillaykuna pallaykuna igual, Sallay uranpi pasajerokunata desairerullan chaypi takyarullan kay waqtanpausqa rikaw. Mana cuneta wichichkaq hinalla porque patakcha riki chay carretera chayllata riki urachaman wichiykamurqa. Qaqa kanman karqa, qaqatacha tukukuta ripunman karqa riki. Mana cunetapas karqachu, pampalla riki. Pero eso patakcha riki chay carretera rikaw. Chay patakllata wichiykullasqayta carro hasta waklawnintaqa camionetapas yaykuramusqaraqmi, kay camioneta kachkan. Mana chayllachu accidente de tránsito wawqichalay panchalay waka zona Negromayo o carretera Andahuaylas Lima, sector Pucyo, chaypipas empresa wichikuykun wawqillaykuna pallaykuna. Empresa urmarun niswanchu aw. Empresa Bus Vía SAC chay sutiyuq, chay chayna sutiyuq chay empresaqa mana riki kay ñuqanchik lawmanqa chayamunchu, ucha chayamuchkanñachu kanpas. Vía SAC, chay accidente de tránsito nisqanta rurarullan riki wak sector Pucyo nisqanpi kay carretera Lima Andahuaylas. Wañukuypas karunsi nispa nichkanku. O más o menos 5 de la mañana, pichqa horaq achikyaqta riki wak sector Negro Mayo nisqanpi wak distrito Chipao, provincia Lucanas, Pucyo, chaypi wawqillaykuna pallaykuna kay accidente pasakurun según Dirección Regional de Salud Ayacucho nisqanpa willakuyninmina. Chaypis 29 kirisqakuna tarikullanku, nishu kirisqa, y chaynallataq chaypi tawa wañukunman karqa, wañuyniyuq kay accidente wawqillaykuna pallaykuna, wañuyniyuq. Ari waklawmanta mana anchatachu uyariq kanchik kayna wañuykunamanta, solo más vía los Libertadores, ¿no? Qayninpa Karunciba, qayninpa chayllapa Molina, kunanqa wak sur lawpiña, pero igual zona Ayacucho riki wawqillaykuna panillaykuna, ¿no? Zona Ayacucho. Chaymansi pichqa ambulanciakuna riki Centro Salud Lucana, San Pedro, Pampamarca, Hospital de Apoyo, paykuna pawarillasqaku, chaynataq bomberos, Policía Nacional Perú, serenos, claro, serenokuna chay distritopi kaqkunachiki pawamullarqaku riki wawqillaykuna panillaykuna, brigadistakunapas. Hinaspa riki chay kirisqakunata chay pichqa ambulanciakuna aparqaku. Pukchuy hayparqapas chay pichqa ambulanciaqa 28 atendinankupaqqa. Iskayllaña yaykuruchun pichqapiqa chunkallata aparun. La mitallata aparun. Chay gravenkunatachik aparqaku hospitalman, wakiq tumpa tumpallantaq chayllapin atendiykus dejaymarurqakupas, imatatay rurarqaku, pero chay wañukuqkunamanta llakiqa riki Limamanta lluqsiykamullarqaku, llaqtanman chayaq chayaqllaña, Cusco lawmanchu illarqaku, Andahuaylasmanchu illarqaku, maylawman riqya kanpas, maylaw llaqtayuqya, manaña chayanñachu riki, manaña chayanñachu. Kirisqakunaqa sanuyaspanku kutiykunqakuraqchiki familiankuman, ayllunkuman. Chay wañukuqkunaqa manañayá chayanqapas ayllukunamanqa ayallanña riki wawqichalay panchalay. Ari kay killakuna, agosto killa, kay julio, juniomanta, junio, agosto, hasta septiembre killakamam runapa wañunan kay accidentekunapi nispam runa rimapakun y chay pasakuchkan riki llaqa llapan ñankunapi kay Huancayuman rinallapiña faltachkan. Qayna watapas karqa Huancayuman rinapiqa, kunan wata faltachkan. Chay chay kay kay punchawchu chay accidente karunqapas imaynaya qawan qawalla chaytapas kachkasunchik. Kaypi kachkan lista de heridos, chaytapas ñawinchaykusunchik, kaytaqa Diresa riki apachimun. Alcántara Zapata Gabriela, Alejandro Yalli Camila, Alejandro Rivas, Diomedes Lesmes, Ayala Astorquilca, Edi Plácido, Ayala Gómez Romina Valentina, Ayala Gómez André, Buitrón Vaca Primitiva, Kawai Espinosa Eloy, Casa Jato Adolfo, Casapilco Alcántara Ivana Nataniel, Cau Jaurapillo Alcántara Kiara Valentina, Jaurapillo Cerrón Alejandro, achka ayllukuna chaypi riki, seguramente taytan y chay iskayñataq riki warmakuna churin riki, Corizapra Quispe Madeleine, Dulanto Silverio Leonel, Galindo Pérez Néstor, García Casani Darcy Amilcar, Agayo Chuy Vidalina, Gómez Tamara Caterine Melissa, Gutiérrez Pillaca Fiorella Teófila, Maitán Merino Juanita y NN kachkantaq, Pardo Ayquipa Yanet, Quispe Maita Yeniri, Rodríguez Capcha Zulma, Rodríguez Osorio Edi Alonso, Silvera Pardo Emir Gael, Tello Díaz Teófilo, Torres Jayo Miriam Maribí y Yalil Rivas Ana Flor. Y kunan punchaw riki kay willakuy chayarimun, Ayacucho 21 de julio 2024, Diresa Ayacucho. Wañuqkunapa sutintaqa mana riki publicaykamullankuraqchu, bueno, seguramente más tarde o paqarinkunapaqa chay puririchkanqa riki, wañukuqkunapa sutin. Chayna wawqillaykuna pallaykuna accidente de tránsito ñanninchikkunapi. Bueno, con eso Venezuelamanta rimarisunchik, imaynanpi Venezuelamanta rimarisunchik, porque nishu chaqwam kachkan wawqichallay panichallay, chayrayku. Chisi nirqani, según boca de urnas wawqillaykuna pallaykuna gananman karqa más de 60% chay huknin wiraqucha riki, aw. Sutintapas riqsinchikchu, mana mana ancha ñuqanchikpa riqsisqanchik, pero wakpiqa como político seguramente riqsisqa riki, aw. Chaypi Maduro riki 30, mana ni 40% chayarqachu según chay boca de urna, según encuestadoras. Pero según encuestadoras occidentales americanistas, chaynampata nisunchik, o estadounidencistas. Estadounidencistas nichkani porque mana Estados Unidos kaqkuna, sino paykunaman sayapakuqkunaya. Chaynampataña nisunchik, claro y clarito. Mientras huk encuestadora estadounidense mana riki mermelera particho, mana chay chayotero particho mana, sino independiente, prensa independiente estadounidense, chaypis eso ninman karqa Madurom ganaron nispa chay boca de urnapi wawqillaykuna pallaykuna. Pero wakiqkunañataq publicamurqaku, incluso chisi ñuqapas ñawincharqani, hinas nirqaykichik ganachkansi, Maduros perderon, chay publicación puririkurqa, Maduro ya perdió, Maduro ya perdió. A propósito chayta publicarqaku, a propósito, wawqillaykuna pallaykuna. Yachasqanchik hina kay Perú suyupi parece Keiko ganó, Keiko ganó nispañam ninku riki, kay pasaq eleccionapi chayta nirqaku, Keiko ganaron, incluso festejarqakuña. Pero chay conteo rápido, chay boca de urna, chaykunapi ganaron Keiko riki, pero conteo oficial, chaypiqa perdieron riki. Y chayna wawqillaykuna pallaykuna, según conteo oficial del Consejo Nacional Electoral de Venezuela, ganaron Maduro 51.2% nisqanwan. Y chay hatiqnin tayta Edmundo González Urrutia 44%. Y hatiqninkunañataq 4%, 1 punto tanto por ciento. Chaynawan ganaronku. ¿Ya? Entonces, hatiqnin kachkan riki en 44%. Ari chay prensa derechista, chay prensa americanista o estadounidencista, chaykunaqa riki akllaykuspallam encuestanku riki. May zonapitaq runanchik kachkan, may zonapitaq ganachkan, aya chaypi encuesta ruwasunchik. Chaypi ganarunqaña riki. Mientras huk lawkunapi chik seguramente kay Perú pina riki, kay Lima puro keikista, chay Limapiqa ganarunmiki Keiko riki, mientras provincia como Cubo, como Ayacucho, como Vinchos, como Puno, cero votos para Keiko. Cero votos. Y chayna chik wakpipas karun, Venezuelapipas, kachkanchik zonakuna, principalmente capital riki, Caracas, Venezuela, o maypi chay puro gonzalistas o edmundistas, Edmundo González miki sutin riki. Todo gonzalistas riki. Y zonakuna kayna ruralkuna posiblemente puros maduristas riki, o chavistas, aunque mana madurista ninku, sino chavistas ninku. Chaynakuna kachkan riki. Ñuqa chaynampata entendini wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, sichum huk sectorllapi, huk zonallapi ruranki chay conteota hinatinqa mana tupanqachu. Chaymi kay Perú suyupipas mama Keiko kunankamapas fraude, fraude nichkanraq riki. Ñataq huk watallaña faltachkanqa kay mama Boluarte ripukunanpaq, porque ya huk wata hina, aunque 2026 raq, iskay watacharaq chaw. Kunan wata hasta 2025, 2025, 2026. 28 juliota yupaspaqa. Entonces, más o menos chaynata ñuqa entendini, mana riqsinchikchu Venezuelata imayna imayna haykaynapas mallay mama ipuchus hapirullawan. Entonces, wawqichalay panchay chayna pasakurun. Chisi tuta, yaq chawpi tuta masninta publicaykaramunku riki. Maduro ganó 51.2% a 80% de voto, 44 Edmundo, hinatinqa manaña ganayta atinqañachu chay 20%wanqa. Porque chay 20% chata seguramente kay semanantin chay karu llaqtachakunamanta apaspanku chayta yupanqaku rikaw. Entonces, pero ña ganaronña rikaw. Pero chisi tutaqa festejachkaraku. Chay oposición nisqan llapa chay nin derechistakuna incluso Limapi chisiqa lliwchu festejarakuña Limapi, Argentinapi, tukuy llaqtakuna bravo ya, porque redes socialespas maqtachata riki publicamurqaku ya Maduro ya perdió, ya Maduro ya perdió nispamiki. ¿Ah? Incluso ñuqapas nirqani ya Maduro ya perdió nisparaq riki aw, porque perderunña Maduro. Fin del chavismo nisparaq publicaramurqaku. ¿Ah? Ah, fin del chavismo kunanpaqa ganarusqataq, ¿no? Ah, y kunanqa achikyarunku waqastin Limapi chay llapa venezolanokuna waqaspanku, ya. Igual este huklawkunapipas wawqillaykuna huklawkunapipas Argentina huklawkunapi hinaptin problema kachkan riki wawqichallay panchallay. Fin del chavismoqa incluso Chavezpa nankunatapas kayna pasakuchkan riki. A ver, kay videota churaykusunchik. A ver, vamos a cambiar de imagen ya también. Ahora vamos a cerrar, no sé kaychu kachay imagen. Ajá. Ahora sí. Chavezpa llapa chay bustos ninku o estatua ninku. Chaykunata wawqillaykuna palaykuna kunan chay perdeqkunapa partidon. Claro, con 44% achkachamiki, yaqa yaqa la mitadmiki, pero mana la mitadchu. Y la mitad más chanraq mal, 50% más 1 nisun, porque 51 qariki chaynami kaw, 50% más 1. Chavistakuna kachkanraq riki, incluso estatua o busto de Hugo Chávez tapas destruichkanku riki. Destruichkanku, es ya. Es un grupo, es un piquete. Kaywan ñuqa nini wawqillaykuna palaykuna kaywan nini ñuqa seguramente kay Boliviapi hina rurayta munachkanku riki, Boliviapipas fraude, fraude manaraqtaq yupaytaq tukuchkankuraqchu ni qallarichkankuparaqchu. Ña Milei Argentinapiqa un fraudem kachkan nispaña. Pima pitaq fraude kasqanta yacharqa o adivinochu karqa, kukapichu qawarun, icha napi Venezuelapichu karqa o pi mandakusqanpas chaychu yacharuspan Milei fraudemuchkankuñam nispa nirqa. Algo raro pues wawqillaykuna palaykuna porque derecha yachachinakusqa era hina riki. Ñuqamanta piensani de que Boliviapi hina ruraruyta munarqaku. Boliviapi imataq pasakurqa, manachum ganarurqa chay tayta Evo Morales hinaptin fraude, fraude, fraude nispanku. Huk votochata huk mesapi tarirurqaku riki mana allin yupasqata, mana allin seguramente conteo karqa chaypi riki chaychawan aytapis fraude kay hukta tarirunchik hukchallawan qatipa. Hinaspanku paros, movilización tukuyta rurarqaku riki hasta Evo Morales qarqunankukama militarkunapas hasta kikinta warminta ayllunkunata manachum renuncianki wañurachiykiku nispa yaqa Castillota hina riki Castillopas renunciachkanqa riki mana renunciarqachu sino chay mensajetaqa qurqa balapa qawachisqanmiki. Chaychik chay katkatataspapas rimallarqa riki igual natapas kay Evo Moralestapas wak Boliviapi chayna rurqaku riki. Renuncianki mana chayqa wañurachisaqmi aylluykita nispa hasta wasinkunatapas mamantapas lliw amenazaykurqaku riki hermananta hermanonkunata balata qawachirqaku si no renuncias ayta wañurunqa nispa manchakuyllamantaña renunciarqa riki. Hinaspa ripukurqa antes riki Mexicomanta chayaramuspan avión aparurqaku riki. Chaypiñataq kay Perupiñataq karurqa huk sorpresa mana ni avionpas chayamurqachu riki faciltaqa. Más bien ñanpi richkaqtin guardia masillan o sea chay cuidaqllan cuidaq cuidaqninkunalla hapirurqaku riki wawqillaykuna palaykuna. Entonces quieren hacer otra Bolivia, ¿ah? Chay Boliviamanta tukuspa chay karqa elecciones hinaptin acaso eleccionpi atirqakuchu ganayta chay derecha kasta, Tapis Luis Arce Catacora ganaron amplia mayoría wawqillaykuna palaykuna. Chaywan demostrarqaku de que Evo Moralesqa mana fraudetaqa rurarqachu, mana, sino queqa chay fraude, fraude nirqakuqa chay derecha casta yachachisqa hina Estados Unidospa kamachisqan. Imanrayku, wak litionrayku. Imanraykutaq kay Venezuelata Estados Unidos munapayan, wakpimi kakuchkan riki chay petróleo, wakpimi kakuchkan chay quri, qullqi, minakuna, mina de diamante, chay kimsan kachkan. Kachkan gas, kachkan petróleo, kachkan qurikuna y kachkan diamantes, chay tawan kachkan. Y chaymiki nacionalizasqa kachkan wak Venezuelapiqa. Nacionalizasqa. Chaytamiki privatizanankupaq kay Perú suyupi narikao como gas camisea privado, wak nortepi llapa petroleonchik peruanokunapaq todo privado, y chay privadokuna rantikuwanchik precio preciopi kikillanchikman rikao. Entonces, chayna wawqillaykuna panillaykuna. Nacionalizasqa riki wak Venezuelapiqa. Ya. Incluso este estado Táchira nisqankunapi chaqaya kayna chaqwakunata chiqsikurqaku. Kapuchakuykuspa chay delincuentes venezolanos mayqin lawmanta mayqin kastaya chay purikurqaku armantinkunaraq. No, a la locutora le voy a enviar una. Encapuchasqa, encapuchado. Chaynakuna wawqillaykuna panillaykuna pasarukun kay Venezuelapi masraq kachkan rikaqay. Kunan punchawpaq chay protesta contra Maduro kachkan protestakuna. Chay perdiqkuna riki mana perdiyta munachkankuchu protestata ruwachkanku. Quieren hacer otra Venezuela. Otra Venezuela, otro Bolivia. Bolivia imaynam Evo Moralista chay fraude cuentowan qaryarurqaku, chayna. Kunanqa chay cuentoñam fraude, fraude, Perupipas fraude, fraude. Kunankamapas fraude rimakachachkanku, igual Boliviapi, Venezuela. Venezuelata imaynatapas quitayta munachkanku, chaychik llapa chay prensa riki qayna punchawpaq rimakurqa. Kay horakunataqa ya fin del madurismo, fin del chavismo, adiós Maduro, uchku wasipim tiyanki nispa chaykunata publicarqaku riki wawqillaykuna panillaykuna. Pero kunan qhawasqaqa mana chaynachu rikaw. Aquí tenemos más chaqwa. Chay María Corina nisqan nichkan rikaw. Kayqa fraudim kachkan nispa riki wawqillaykuna panillaykuna. Fraudim kachkan llapa militarkuna hatarimuychik nispa wawqillaykuna panillaykuna rimarichkanku rikaw. Mana chayllachu. Mana chayllachu. Kaypi nichkan riki llapa llaqtakuna, incluido Perú, Argentina, llapachan Unión Europea, chaynallataq riki chay Reino Unido, Reino Unidoqa ima siminwanya riman fraudemanta, Reino Unidoqa chay qurinta no sé hayka toneladata churachipakusqakupas qurita venezolanokunaqa waka Reino Unidopi. Qunqayta imapas pasawaptinchik kaypi kanqa riki qullqinchik churasqa como reserva. Chayta chaqay Maduroman quitaron hinaspa Guaidoman entregaykun. Pero mana riki Guaidoqa gastarqachu, sino chaypi hinalla churasqa karqa hinaspa chayta riki. Chay Reino Unido apakuypaq kachkan hinaspa kunanqa rimakachachkan fraude, fraude rikurichimuchun chay llapa actakunata llapachanta ganasqanta nispa. Kunan kachkan nisyu problema wawqillaykuna panillaykuna presidente Argentina riki wakiqkuna nichkanku ama masta avanzasunchik kayta más bien. Kaypi kachkan kay denunciataraq, denuncia de parte de Venezuela. Ñawinchaykusunchik kay denunciataraq. Kaypi nichkan riki kaynata wawqillayku pali. República Bolivariana Venezuela denuncia alerta al mundo acerca de una operación de intervención contra el proceso electoral, nuestro derecho libre, autodeterminación, soberanía de la patria, de nuestra patria, de parte de un grupo de gobiernos y poderes extranjeras. Chiqapia ñuqamantaqa wawqillaykuna panillaykuna. Estados Unidospa chay rurasqankunata miki ñawincharani, chaypim yachanchik chaykunataqa. Sichum qam mana ñawincharqankichu chay librota, manami qamqa ñawi tapasqami kachkanki. Wiqtisqam kachkanki, natinqa. Chay kay rimaykunataqa ciertopas manapas nichkanki rikaw. Entonces, este grupo es una versión del infame, fenecido, derrocado Grupo de Lima, entre los que se encuentran funcionarios del gobierno de Argentina, Costa Rica, Ecuador, Guatemala, Paraguay, Perú, Uruguay y República Dominicana, junto a un grupo de políticos sicarios ultraderechistas especializados en desestabilizar gobiernos de América Latina como Iván Duque, Mauricio Macri, Andrés Pastrana, Oscar Arias, Marco Rubio, Rick Scott. Kaypi sutinchachkan riki chay pasaq autoridadkunata, tanto Argentina, tanto Colombia y huk lawkunapipas rikaw. Y kay mana actual presidentemantaqa rimanchu, actual presidente colombianomantaqa, que es Iván Duque, Mauricio Macri, Andrés Pastrana, Oscar Arias, Marco Rubio y Rick Scott. Pretensión desvirtuar lo que se ha expresado hoy en La Paz, espíritu cívico del país, de nuestro país, que no es otra cosa que el ejercicio del derecho del pueblo a elegir. El derecho a voto se ejerce en Venezuela con absoluta libertad y legalidad de nuestras leyes, control unos cinco poderes, control de uno de los cinco poderes políticos del Estado, el Consejo Nacional Electoral, se hace a través de un sistema transparente, seguro, inviolable, reconocido. A ver, qatiqninpi nichkan chay, qatiqnin kachkan kaypi, a ver, qatiqchantañataqña. Ajá, kaypi nichkan. Como uno de los mejores del mundo, garantiza plenamente el principio de elector de un voto. A los mismos que reconocieron a un títere en 2019, pretenden imponerlo hoy en 2024. Esta miserable y desesperada operación está destinada al fracaso, porque Venezuela es un país libre, soberano, jamás aceptará imposición, ni chantajes, ni instancias extranjeras, ni Caracas, 28 de julio, nispa qayna punchaw llarikaw. Porque ña qayna punchaw publicarqakuña riki ya, fin del chavismo, Maduro, adiós. Ripukun, ganó la democracia, nispa qayna punchaw riki, kusisqa hasta festejankuraq rikaw. Kaypi kachkanta huk comunicado, comunicado kunan punchawña kaytaqa publicaykaramunku. La República Bolivariana de Venezuela expresa su más firme rechazo a las injerencias extranjeras, nispa rikaw. Kaytapas publicaykaramunku. Los gobiernos de la República Bolivariana de Venezuela ante nefasto presidente que afecta contra nuestra soberanía nacional decide retirar todo personal diplomático de las misiones en Argentina, Chile, Costa Rica, Perú, Panamá, República Dominicana y Uruguay. Chay chaykamaña chayachkan wawqillaykuna pallaykuna. Ya. Hinaptin kaypi comunicado, a ver kayqa mayqinmantam kay comunicado. De Relaciones Exteriores de los cancilleres. Kaypi cancillerkuna riki huñunakuruspanku o seguramente teléfono kay virtualmente huñunakuspanku chaypi riki tantanakuykuspanku publicaykunku kayta chisi riki kay huknin comunicado riki lluqsimun kay comunicadowan, o sea, Venezuela contestaylla contestakuchkan riki. Los cancilleres de los países de Argentina, Costa Rica, Ecuador, Panamá, Paraguay, Perú y Uruguay seguimos de cerca los acontecimientos de Venezuela y consideramos indispensable que se cuente con garantías que los resultados electorales respetarán a cabalidad la voluntad popular expresada por el pueblo venezolano en unas urnas. Es solo podrá conseguirse mediante el conteo de votos transparente, permita la verificación y control de los veedores y delegados de los candidatos. 28 de julio 2024. Chisi kayta riki publicaykurqaku riki aw. Chaywan riki kay comunicadota riki contestakurqa riki. Kay punta kaq comunicadota. Kay gobierno riki. Porque ña nirqaña kaypiqa ya ganaronñam chay oposición. Kunanqa chavismoqa perderonñam nispa chaypi riki rimakachay karqa, chaymi nichkan riki kay publicacionkuna riki aw. Pero mana chayllachu wawqillaykuna pallaykuna, ña nichkanchikña riki chisi achikyay pacham kunan achikyay pachaman declaraykunña riki Madurota ganarunkiñam nispa riki Consejo Nacional Electoral nisqan. Hinaptin llaqtakuna lliw riki nichkanku Madurota riki, secretario de Estado de Estados Unidos Antony Blinken exigió un recuento justo, transparente de los votos. Expresó su seria preocupación de sus resultados, que no refleja la voluntad popular, mientras el presidente chileno Gabriel Boric se unió a las críticas, ha cuestionado y cuestionando los resultados o la veracidad de los resultados publicados por Consejo Nacional Electoral. Javier Boric chileno, a pesar de que es izquierdista, mana riki acuerdochu kay gobierno venezolanowan riki, sino Javier Boric riki ya perderunñan. Chiqaptuni chay ñanninta riki, yaykurqa izquierda simiwan kunanqa Fujimori nachusmi derechakurunña. No. Chaymanta imatawantaq kaypi qhawariswan kachkan achkaraq. Ya, como mana aceptanakunkuchu hinaptin chay comunicadoman hina, kay último comunicadoman hina kunan hurquykamurqa riki. Hinaspan nichkan Maduro kunanqa hinalla presidente kanqa periodo constitucional 2025 hasta 2031. Hasta 2031 kama quedakuykunqa. Hinaspa kay ñawinchasqaymi hina kaqlla repitiykusaq kay partechata qhichwastinña. El gobierno República Bolivariana Venezuela nichkan kay mana allinkunata kay llaqtakuna rimasqankurayku nichkan rikaw llapa persona diplomáticota kay llaqtakunamanta kutirichimunqa nispa rikaw. Argentina, Chile, Costa Rica, Perú, Panamá, República Dominicana, Uruguay. Hinaspañataq, o sea, chay llaqtakunamantas kutichinqa llapa runankunata, chay diplomacia nisqanmanta, oficina diplomático o personal diplomático chaymanta. Hinaspañataq exiginqa chay gobiernokunata, kay Argentina, Chile, Costa Rica, Perú, Panamá, República Dominicana y Uruguay chaypi kaqkunata, llapa runaykichikta kay Venezuelamanta pusakuychik nispa. Entonces, chaypi yaqa gananakuypaq hina rikaw. Kay comunicado lluqsimun hinaptin riki kaypi nichkan Venezuela retira a su personal diplomático de Perú, Argentina, ya chay publicaykaramunña. Cancillería venezolana exigió retiro de los misiones diplomáticos de Caracas. Entonces, ña harqunakuy kachkanña wawqillaykuna pallaykuna. Harqunakuy kachkan. Masmanmi rinqa kay problema nichkanku. Incluso kay llaqtakunapa umachasqan Venezuela, Estados Unidospa kamachisqan hasta Venezuelataqa guerrawanpas kutiriykunqakuchusmi nispa huk rimakachay kachkan. Pero manachusmi chaykamaq chayanqachu, simplemente kaypi venganakuchkanku chay misiones diplomáticos nisqallanwan riki. Pero yanqachiki kay upa ruwayta ruranku, pero chaywan cortarunqakuña riki, manaña parlay kanqañachu riki. Hinaptin imanintaq chaymanta kay na llaqtanchikkuna Venezuela exige a Perú y otros seis países retiro inmediato de su personal diplomático de Caracas. Y gobierno peruano pues, contestakuntaq. Gobierno peruano expulsa diplomáticos venezolanos del Perú. O sea, Venezuela niykaramun pusakuychik. Y chay llaqtakunamanta llaqtamasiykuna, mana llapan llaqtamasintachu, sino que chay funcionariokunata llaqtamasiy funcionariokuna hampukuychikña nispa kamaykachin. Y Perúpas upallakunchu rikaw, igual wakin llaqtakunapas mana upallakuchkankuchu, hinaspa nichkanku rikaw. Ripuychik, tienen 72 horas, kimsa punchaw kachkan kay Perú suyumanta paqway ripukunaykichikpaq. Kay gobierno Perú ama chay diplomáticollatachu retiraykullanman, sino llapan venezolanontin ripuychik nispa niykullanman chay. Eso maqta allin kakunman kara. Ah, pero chaynama kachkan wawqillaykuna pallaykuna kay problema. Incluso kaqay tayta Javier Olaechea, actual diplomático del Perú, pay nichkan rikaw. Varios países de la región estamos coordinando acciones conjuntas para que se respete indubitablemente la voluntad del pueblo venezolano expresada ayer. No hay marcha atrás. Tome el tiempo que se tome, nuestro embajador de Venezuela ha llamado en consultas deja hoy Caracas, kunan Caracas manta hampukun embajador ninchik Venezuelapi tiyaq nispa Olaechea comunicaykamun a las 7 de la mañana, casi las 8 de la mañana, kay horapsa 7:59 de la mañana chay horata tuiteaykurqa rikaw. Julio 29 de 2024. Y kaqay kay comunicado oficial kachkan del gobierno peruano. Debido a las graves arbitrariedades, decisiones tomadas hoy por el régimen venezolano, el canciller de la República, el doctor Javier González Olaechea Franco, ha instruido que se comunique a los funcionarios diplomáticos venezolanos acreditados en el Perú que deberán abandonar el país en un plazo no mayor de 72 horas. Lima, 29 de julio 2024. Kayta temprano publicaykaramurqaku, kay primero kay Twitter lluqsiykamurqa, hinaspa kay comunicado lluqsiykaramurqa. Entonces, son 72 horas, o sea, kimsa punchaw. Kimsa punchaw, iskay punchaw, ven, no, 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 no. Ah, claro, 24 horas, 48 horas, 70, sí, kimsa punchaw. Pero ñas kunan Venezuelamanta hampukunña, embajador. Tenqa manaña kanqañachu relaciones diplomáticos. Chaymanta kaypi, a ver, chaykamalla rika. Bien. Pero Rusiaqa imanintaq? Rusiaqa felicitaykamun, felicitanchikmi tayta Maduro ganaykusqanwan, ari rimarqanchikña tukuy imakunapas rurananchikpaq, pero kunan ganaykun, hinaptinqa chay rurasqanchikkunatachik puntaman siguisunchik nin. Chaynallataq Rusia nintaq, ñuqanchikqa imayna haykayna kaptinpas respetanchikmi chay akllanakusqankuta. Manam ñuqanchikqa kayta ruway, wakta ruway nispaqa exigiswanchu Estados Unidos hina o chay Perú o wakin chay gobiernokuna hina nispa niykaramun Rusia. Porque chaypaqa interferencia o injerencia extranjera nisqam sutin. Manam ñuqanchikqa chaytaqa ruwaswanchu, respetanchikmi. Imaynapas haykaynapas karunchiki ñamiki autoridad nombrasqaña, chaymi respetasqa kayta deben y ñuqayku respetaniku. Porque chay injerencia ninanqa ima ninantaq kaypi ninakuchkanku rikaw. Kayqa hatun comunicadokunaman hina. Yupachunku sumaqta fraude karun nispa repetichkan Mileymanta qallakuykuspa rikaw, Milei es presidente argentino, mana yachaqkunapaqa. Paymanta qallakuykuspa llapa cancillerkuna rika antes kunan riki paradapi kakuspachik mama Boluarte mana imatapas rimanchu, pero canciller nin paypa sutinpi rimachkan. Hinaspa riki chaykunata qhawarichkanku rikaw, cortaykunkuña relaciones diplomáticas nisqanta Venezuelawan. Chaymi kaymanta rimachkanchik. Mana chayqa churaswan karqa kay willakuytaqa kay hamuq sábado domingopaqña riki wawqillaykuna pallaykuna. Pero kunanqa como kay chisillamanta kay kakuchkan kay asunto hinaptin riki willana riki porque kay Perú suyunchiktapas involucrachkan rikaw. Kay yachasqanchik hina kay Perú suyupi kakuchkan achkallay achka migrantes venezolanos, incluso amenazachkanku Madurota. Aunque Maduroqa kusisqachi kachkan, allinmi ripukuchanku menos runallaña kananpaq nispa. Achka venezolanokunam kaqlla qallakuykunqa ripukuyta Maduropa huchanpi nispa rimakachachkanku. Pero ñuqa Maduro kaspayqa allinmi ripuchunkuya pitaq harkanqa nispa. Ni marika pima harkanqa ripukuy munaqtaqa. Entonces wawqillaykuna chayna kachkan rikaw. Kaypiqa Bueno, kayna asunto wawqillaykuna, imaynanpi chaykunaman a veces mana chayanchikchu riki, chay manataq lliwtachu willakunku riki, kay nakuna hasta wañuypas karun Tachirapi chisi wawqillaykuna chay movilizacionkunapi chay protestakunapi mana yachanchikchu porque mana lliwtachu willakunku riki, porque iman pasakusqallanta por pedacitos, hinaptinki hasta ñuqanchikpas rabiaswanchik kaykunata qhawarispaqa. Ahí está otro, ahí está otro, otra estatua caído de Maduro, Madurochu Chavezpacha, Chavezpa estatuanta destruichkanku, chaywan imata logranqaku, pero ya. Bueno, chaynachiki paykuna hasta warmachakunapas tusukachachkankuraq warmachu kay icha chatachachu. Bien, wawqillaykuna pallaykuna, mana lliwtachu yachanchik. Ñuqa explicasqaykichik imaynanpi kaykuna pasakuchkan. El Banco Obrero. A ver, maymanchik yaykurunpas Banco Obreromantañachu rimakuchkan. Kay pasakun wawqillaykuna pallaykuna. Gobierno estadounidense exigirqa Madurota ama candidato rinkichu nispa. Kay hamuq eleccionpi permite chay candidato de la derecha paykuna candidatiananta nispa. Eleccionman hayay de nueva vez porque paykuna seguro y seguro karqaku de que eleccionman hayaruspaqa kay derecha casta ganarunanta rikaw. Imaynatapas aunque sea pagaspapas ganarachisunchik nispachik imaynata pinsarqakupas rikaw kay Estados Unidos. Estados Unidos, Unión Europea chay wakin llaqtakuna exigirqaku Madurota ama rinkichu candidato. Ama. Pero Maduro riki atiysapacha nirqa ñuqa rinaymi. Chaypi ganaruwanqaku hinaptinchik allin kanqa, manachu atiruwanqaku, bueno, chaynachik kanqa nispa pay exigikurqa pay. Chayta Maduro. Pero Estados Unidos wakiqkunañataq nirqa ama rinkichu. Pero nirqataq riki exigirqakutaq elección qaya, elección qaya, pero eleccionmanqa mana chay adelanto eleccionesmanchu hayarun, sino periodonta ña tukuchkanña riki. Tenqa ya tiempon chayamurqaña eleginapaq, como cualquier llaqtapina, como cualquier organizacionpina. Periodon tukuptinqa chay fechapaq siempre hayanku riki eleccionisman riki. Entonces, periodon tukusqanmi hina hayarqa eleccionisman. Tinriki negociado nisqanta rurarqaku hinaptinmi Unión Europea qallaykamun. Bueno, chay sancionkunataya kitaykullasunchikña nispa. Estados Unidos qallaykamun. Chay sancionkuna manaña kanqañachu, chaqay petroleoykitapas rantikuy rantikuwaykuñayá, rantisaykiku nispa hasta rantinakurqakuña rikaw. Chay nichkarqani qayninpakuna manaña kunanqa Venezuelaqa wakchañachu, qullqichan kachkanñam, petroleonta rantikuspanmi esta kikin Estados Unidos rantikuchkan, chaywan qullqisapaña kachkan nispa nirqaykichik, chayqa chiqap riki. Imaynanpi? Porque Madurota exigirqaku Maduro eleccionman hayay hinaspa ama rinkichu como candidato hinaspa chay derecha castata permitinki ama imatapas rurankichu. Sichum qam permitinki hinaptin chay eleccionpichik llaqta decidinqa nispa, porque seguro y seguro karqaku de que derecha ganarunanta rikaw. Pero prepararqakutaq manachun derecha atirunqa ganayta, vamos a hacer otro Perú. Tayta Castillo hina ruwarusunchik. O tayta Evo Moralesta hina rurarusunchik. Nispa ña piensasqaña karqa. Pero Maduropas manataq riki upachu, sunsuchu, wawqillaykuna pallaykuna hinaspa negociarqataq. Pero permitiwaychikyá ñuqa rinayta. Imataq qamkunaqa llaqtaypiqa chaytaqa metikunkichik. Ganaruwanqaku, chaynachik kanqa, respetasaqchik. Sichum ganarusaq hinaptinqa qamkunapas respetanaykichik nispa rikaw. Estados Unidos allinmi, allinmi porque ya segurarqaku riki perdinanta rikaw. Y mana perdiptinpas ya fraude, fraude nisqankunam preparachkan anchayta ña preparaqa. Sichum Maduro ganan hinaptin fraude nispachiki llapa llaqta runata engañarusunchik hinaptin riki kay Boliviapi hina riki imayna Boliviapi Evo Moralesta qhariyarurqaku anchayna riki karunqa Venezuelapipas nispa ña paykunapaq karqaña riki plan A, B nisqa. Pero nirqaykichik mana Maduropas upachu riki aceptarqa riki. Ya hinaspa aceptaspan pay permitirqa chay candidatos de la derecha, oposición nisqankuna candidateananta. Mana imatapas haykatapas nirqachu, ni prohibirqachu, ah, candidateamuchun, purikamuchun, hinatin chay derecha kastariki Estados Unidospa financiasqan carropi riki sapa punchaw corrikacharqaku kuchun kuchun riki aw campañata rurarqaku financiado por Estados Unidos. Ima qullqiwantaq chay corrikachanqa? Porque corrikachaypas cuestanmiki qullqi wawqillaykuna pallaykuna. Vinchusllapiraq hay, a ver, candidatonchik hayka qullqitataq gastanku llaqtan llaqtan sapa punchaw corrikachaypi. Vinchusllapirqa. Ñuqa paispiqa asu millones pues wawqillaykuna pallaykuna. Chaychik mama Keiko mamas kay Perupi hapichiqku riki aw chulla bancollaraq. 3 millones dólares chayna chaninkunata riki chaywan chay corrikachanankupaq riki aw. Chayna Estados Unidos financiaykamura ya campaña ruraychik antes Maduro perdenanpaq. Ah, y runakunatapas chaypi akllaykamuychik ya. Chay fraude ganaq hina kaptinqa fraude ninankupaq organizakuna ya, pues, plan perfecto pues. Tin chayrayku chay sanciones nisqankunatapas Estados Unidos wichqayta qallarimurqa. Amaña chay kay sanción kachunñachu, wak sanción amaña, amaña. Amaña Maduro qampa chay naykikuna denunciaykikuna kachkan, chay denunciakunatam ñuqayku riki guardaykurusaqku. Kay candidaturakuna permitisqaykirayku. Y chiqap chay karqa riki. Permitirqakuña hinaptin manaña llumpay sanción karqañachu, oronta rantikurqaña, petroleonta rantikurqaña, oron nichkani qurintaya. Chayta rantikurqa, petroleonta rantikurqaña, ya. Maduro riki acusisqa riki, está bien, dejawachunku. Pero Maduro también es otro hábil, pues. Chay Consejo Nacional Magistraturanqa paypa makinpi. Mana riki payqa yacharqa riki seguramente kay wiraquchakunaqa kaynata kaynata ruranku, waqay Boliviapipas chaynarunku, Perupipas waqaya Castillota waknarunku, aquí vamos a hacer más vivos, más sapos. Nispan riki ari hinata permitiykusaq, pero imaynata haykaynata ruraspapas ñuqa gananay nispan riki aw. Imam llaqtaypiqa ganaruwanqaqa wiraquchakunaqa. Hinata permitiykusaq chay sancionkuna chaykuna mana hinaspa riki kaypi eleccionpi ganarusaq nispaqa paykunata nisqa kay ganaruni limpiochata nispa. Pero chay Estados Unidos chay chay derecha kastapas nichkarqataq no, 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 no. Ganaruptinqa ya fraudeykusunmi. Fraude, fraude, fraude chay rimaymi kakunqa ya chaqay Milei qallakaykamun riki aw. Manaraqpas ni elección tukuchkanraqchu Mileiqa fraude, fraude nimuchkanña. Y wakiqkunapas y chayllata kunan repetichkanku llapa llaqtakuna. Pero sichum Rusia niykamunña kay Venezuelata ganarunki Maduro allinmi, ya pues manañam chay sancionkunaqa funcionanqañachu wawqillaykuna pallaykuna kunanqa riki Madurowanqa. Porque Rusiaqa riki qullqitapas manañam chay dolartañachu utilizan. Rublospiña rantinakusun niykamunqa hinaptinqa ya sancionninkunaqa imapaq servikunqa. Chayna wawqillaykuna pallaykuna kay geopolítica nisqan sasa entiende, sasa ya mana riki. A veces piensanchik llaqtallanchikpi alcaldellapim penden ninchik distritopi kaqkunaqa. Provinciapi kaqkunaqa alcaldellapim piensan, penden nispa ninchik, o regionpi, gobernador regionallapim penden, Huayquillapim penden, o mama Boluartepim penden, mana, Boluartepas títere, wawqilla, mana fujimorismollapachu, sino de la CIA, desde Estados Unidosmi kamachimuchkan, paykunam kay Boluarteta protegichkan, wawqillaykuna paykuna. Anki kay China riruspan, Chinaman llapa imakunapas entregasqanwanqa quizaya riki Estados Unidos qipancharunqapas, pero kaqaycha ama qipanchananpaq chay tía Mariata riki activachkan, wakin mineriakunata activapuchkan riki. Qaqay qamkunapapas chaqa empresaykichik minaykichikta activapuchkaykichik chaywan ya llamkakuychik nispa riki disimulananpaq riki. Pero nirqaykichikña Estados Unidos y China son enemigos. Chay guerra económica paykunapaq kakuchkan, sancionanakuchkanku rantinakuypi, impuestokunapi, tukuypi castiganakuchkanku. Manachik armawanchu, manachik guerra, manachik balawanchu, pero huk partita rikunan guerrakunaqa modernokunaña. Wawqillaykuna pallaykuna, punta abuelokuna manaraq bala kaptin imawantaq wañuchinakuq rumiwan, kaspiwan, ¿no? Chayman flechata riqsirurqaku flechawanña, chay balata riqsirun balawanña, carabinas chaykunawan, cañonchakunata chaykunawanña. Kunanqa guerra electrónica, guerra económica, guerra fría, ima sutikunan sutinchankupas. Chay chay historia wawqillaykuna pallaykuna de asunto Venezuela. Kay hamurqa puntamantaraq unay wataña. Chaychik hasta sancionkunatapas cortarqaku rika, amaña sancionasunñachu, mejor hinallapiña quedachu ya. Con tal que Maduro perderonqa. Incluso Madurowan kayta rin ninku, hayka haykakamaya chiqap o haykapi haykakamaya llulla. Ninku Madurotas prometisqaku sichum perderonki hinaptinqa pase libreta qusaykiku ama chay Venezuelapi uchku wasipi tiyarunaykipaq porque sichum ganarun hinaspa seguramente denunciaykusunki por tal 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 no ten ñuqayku pase libreta quchisaykiku ripukunki Chinamanpas Rusiamanpas chaypi asilakurunki hinaptin chaypi yachakunki nispas prometisqaku. Tayta Madurota kay eleccionpaq. Sichu perderunki hinaptinqa chay huk gobierno yaykuykuspaqa riki qatikachaykusunkimanmi. Y chayta yachakurqa Maduropas porque nirqa chayna pasarunqa hinaptinqa ¿qué va a pasar? Ah, dejasaykikuchik ayqichakunaykita. Pero Estados Unidos es traicionero, pues, es un traicionero, atuqmiki. Mana confiakunapaqmi chayqa nisunki chaynata hinaspa qunqaytapas qipancharusunkipas. Disimuladolla porque hukmiki asunto político Estados Unidos hukñataqmiki chay asunto judicial. Judicial huk lawchanta llamkachaykamunqa hinaspaqa riki politicataqa disimulaykachinqa. Chayta yachakun riki. Kay tayta Nicolás Maduro y llapa hatiqninkunapas sichum kay palaciota gobiernota dejarusunchik hinaptinqa riki manachik huk tiyananchiktapas dejawasunchik hapikacharuwasunchik. Hinalla gobiernopi tiyakusunchik hawka tiyakusunchik. Chaynata nispam kunan fraudewanchu chiqap votowanchu ganarunku. Aunque nichkanku fraude, fraudem karun, a ver, mana chay conteokuna kanqachu. Maduro ya ganó, pues, ganó, ganó. Imatay ruranqaku gobiernokuna? Chayta eso mana yachanchikchu. Kunan punchawpaq chaqay cancillerkuna karunchachiy karun. Ya, Maduro obligaykun ya, llapa cancillerniykuna chay llaqtakunamanta hampuychik. Y kay Perú, kay Venezuelamantañataq ripuychik, a ver, peruano canciller ripuy llaqtaykiman, chileno ripuy, este argentino ripuy nisqa qallaramun. Igual kay Perú, Argentina chaykunapipas contestakunku, ya, kaymanta ripuychik llapa venezolanokuna, pero mana llapa venezolanochu, sino que chay cancillerninkuna, chay politiconkunaya. Ripuychik. Chay Venezuelamanta hampuychik. Atipanakuy, atipanakuy kaypiraq ganarunqa, imaraq pasakunqa kay punchawkunapi wawqillaykuna pallaykuna. Wakiq nichkanku kanqam intervención militar nispaña, chaykamañam wakiqa rimakachachkanku. Manachusmi karunqachu intervención militar, kay Rusiachusmi este Venezuelaman ña sayapakurun hinaspaqa defendenqa rikaw. Tenqa Rusiata manchakuspankuqa llaqtakunaqa mana ima ruraytapas munanqakuchu riki kay Venezuelataqa ni tayta Chaveztapas. Meterse con Venezuela es meterse con Rusia, pues wawqillaykuna pallaykuna. Maduroqa maqta watasqam kakuchkan riki Rusiawan. Chaynam kachkan kay asunto. Ya, ese es asunto venezolano. Mana chayllachu kaychatapas rimachaykuyta munachkanitaq, aunque creo que ya estamos ya 10:30 ya, ¿no? 10:30, muchazo ya hemos avanzado. Bien, wawqillaykuna pallaykuna chaykamalla riki kay willakuy karqa llumpayta avanzarunchik. Paqarinpaqña riki kay huknin willakuyta dejaykullasaq. Bien, no sé si hay más oyentes o no. Bueno, asunto extranjero es un poquito complicado de entender. Habacuc Flores, Quispe, la prensa peruana califica de dictador a Nicolás Maduro porque hay gobiernos con fuerzas armadas. Ah, pero cuando el gobierno Dina asesina a nuestros hermanos con fuerzas armadas, el pueblo que salía a protestar eran terroristas y bárbaros. Lamentable la prensa. Así es, así es. Lucio Quispe, tal vez han dormido juntos, ya no era necesario saludar. Ah, ya, de Huayqui, ¿no? Quizá pues riki kuska puñurqaku hinaspaqa imapaqñam cada rato saludanakusun. Acaso del Huayqui, pues, ¿no? Gracias, wawqichakuna qillqamusqaykichikmanta. Este asunto de geopolítica es complicado, wawqillaykuna panillaykuna, porque a veces ninmi ninmipas karuntaqma. Porque a veces autoridadkuna riki, munaysapakuna riki, imaynakunata chay piensanku, imaynakunata chay tiantianakunkupas, pero kaypiqa kay rima munaypaqqa maqtachataya investigaykurqanchik riki, maymantataq imaynanpitaq chay sancionkunata cortaykurqa Estados Unidos, si maqtacha suma sumaq watasqataq karqaqa ama ni chulla clavopas yaykunanpaq ni lluqsinanpaq. Pero kay guerra Ucraniawanqa petroleokuna maqtallataq lluqsikurqa hina kikin Estados Unidosman. Estados Unidos ya bien Maduro apamuy apachimuy chay llapa petroleoykita ahí está toma tus millones nispa. Pagaykamurqa tanto tanto dólares kunan Venezuelaqa qullqisapaña kachkan. Pero kunan punchawmantaqa imaya pasakunqa kaqllachun chay sancionanqaku imaynaya. Imamanya yaykusunpas kay kunan punchawmanta chay llapa diplomáticos karunchayllapiraq kachkan. Ari, chiqami chay. Ñuqanchik kachkanchik peor que Venezuela wawqillaykuna panillaykuna. ¿Ah? Venezuelapi mana democracia kanchu. Y kay Perú suyupi kanchu democracia? Mana kanchu wawqillaykuna panillaykuna. ¿Ah? Claro, rimaytaq rimachkanchikchik munasqachanchikta, pero a ver, gobiernota exigiykusunchik. Gobiernopa contranpi rimanki, mandamusuchkankiña, carcelaytaña munasuchkanki. Institucionniykita investigamuchkanña, a ver imachantaq fallachkan ya chay cuentollawan carcelman apaykunanchikpaq nispa. Chay ONG-kuna qatipachkan riki tema derechos humanos mama Boluarteta, hinaptinña Boluarteñata kutiriyku, ya ONG-kunata kunan llapa maymantan chay qullqi chaskin imapim gastachkanku chayta lliw fiscalizaykusanchik. Ahí está ley de ONGs. Ah, prensa, prensa, llumpayta criticamuch, ya, a veces prensa es que está hablando. Ya, chayta ya imaynata ruwaspapas upallachimuychik. Kichwachapi rimachakuspanchikmi ñuqanchik lluptiypaq lluptichkanchik wawqillaykuna, kichwachapi rimachakuspa. Ah, ahí está pues al periodista de la Encerrona. Ah, callen a ese de la Encerrona nimuchkanku. Ah, chay wakiqkunata upallachiychik chaykunata llumpayta kay gobiernopa contranpi rimakachanku. Entonces, chaychu chay democracia wawqillaykuna? No, pues, eso no es democracia. Perú suyupiqa manam democraciaqa kanchu. Ya, manam kanchu. Democraciaqa riki igualmanta imapas aunque sea discutinakunki, imataña pelea pelearispapas, pero ya. Hinaptin imapitaq tukunqa decisión, imataq imataq. Chaynamiki llaqtanchik cabildopi. Ya, 50% uno más uno, ya, mayoría chika, mayoriapa nisqanchik kanqa. Chaymi chay acuerdokuna, chaymi chay democracia. Pero kunanqa gobiernota fiscalkuna investigaykun, gobierno kutirikun, ya. Ley contra los fiscales, proyectos de ley, chay fiscaliakuna reorganizanapaq. Junta Nacional Justicia fiscalninkunata qatikachaykun, ya. Junta Nacional Fiscaliata ya leykunawan wichichisunchik. Wichqakuchun chay Junta Nacional Fiscal, Junta Nacional de Justicia ama fiscalninchikkuna qatikachananpaq. Imataq chayqa? Kaqaya denunciachkanku chay taytatapas al Chato, pues al Chato. Hildebrandt. Hildebrantapas denunciachkanku wawqillaykuna panillaykuna imam kaq publicasqanmanta. Kunanqa gobiernota denuncianki pruebawan, pruebawan. Imanitaq chay gobierno kutiriykusunki. Chaychu chay democracia? Huchanmanta denunciachkaptinki, pruebawan denunciachkaptiki. Llullam chayqa, preparadomi chayqa, chaynachuqaya. Imamá chayqa? Chaychu democracia? Democraciapiqa riki apruebawan y así pues. Huchallikurunima pampachaykullawaychik ya. Amañachik kunanmantaqa pantarurqanichik. Chaynami chay democraciapiqa wawqillaykuna. Democracia ima nintaq chay? Gobierno del pueblo, llaqta runa, demos es multitud, gente. ¿Ah? Achka runa nin chay demos. Wawqillaykuna, pero chaymanta rimun chay latinmanta hamun chay rimay. ¿Ah? Gracia, ¿ah? Chay nanachinakuy. ¿Ah? Chayna wawqillaykuna pallaykuna. Bien. Ah, con esoqa, a ver, imataq kay pasarukun. Ajá. Con eso tukupachaykusqaña, porque rimarusunchik tukuy tutapas. Paqarinkama tutamantakama wawqichallay panchallay.